K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Meek'e li k'aru q'axal sant reheb' li tz'i', chi moko chekut leemtz'ilq'ol chiruheb' li aaq, mare anchal te'xyeq'i sa' roqeb', te'xsutq'isi chaq rib' ut tole'xt'upi laa'ex. Jo'ch'inal jo'nimal li teeraj raj naq te'xb'aanu eere leeras eeriitz'in, cheb'aanuhaq ajwi' laa'ex reheb' a'an, xb'aan naq a'an a'in xyaalal li Chaq'rab' ut eb' li Propeet. Okanqex sa' li okeb'aal kach'in ru, xb'aan naq nim ru li okeb'aal ut nim ru li b'e nak'amok sa' li kamk chi junelik, ut naab'aleb' li neke'ok aran. Ab'an q'axal laatz' ru li okeb'aal ut kach'in ru li b'e nak'amok sa' li yu'amej, ut ink'a' k'iheb' li neke'tawok re. Raatin li Qaawa'. Thank you.